Sibenaken menda runggu e maka mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bas wari enda Tuhan, sengget kami erkite-kiteken kekelengen kami, Handayani Beru Tarigan, erpagi-pagi ndai enggo ngadap man bandu. Dingen bas e Bapa, ate kami nehken kehamaten nandangi kekelengen kami. E maka bas paksa enda enggo ras petungko-tungko sangkep nggeluh Ginting mergana bage pe ras Tarigan mergana. Dingen ate kami ercakap-cakap guna ngerungguken uga kami alu mehuli, uga kami rikutken adat kami guna nehken kehamaten nandangi kekelengen kami si ngadap man bandu. E maka Bapa, pasu-pasundu kerina kekelengen kami, si enggo ras-ras i jenda ersikap guna banci ngerunggukenca bage pe pasu-pasundu, anak beru kedua belah pihak, si mbabai percakapen kami enda. Bapa si ni Surga, tetap kami erpengendes ras ernalem ku Kam, bahan dage maka kerina si lakoken kami i bas pasu-pasundu enda jadi pengapul, enda jadi gegeh, dingen enda jadi sada pengarapen man kami, maka Kam kap Tuhan tetap si nemani kami. I bas Kristus Yesus ibenaken kami runggu enda. Amin. Ya, jadi bage kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang ni puang kami, enggo ndai ersada arih ras kalimbubu kami Ginting mergana, makana i bas paksa genduari me sibenaken runggu. Kerna men kami, kempu kami, enggo ngadap man Dibata. Jadi, paksa enda me kita ercakap, kerna perdalinen kempu kami, permen kami. Terima kasih ya dahi Bapa Yesus. Jadi, kerna kelawesen bebere kami, arih kami i jenda ras Purba mergana, milik nge sura-surandu, mbabasa bebere kami mulih ku kuta kemulihen, bage me arih kami ras kaka kami Purba mergana. Terjeng si e, cuba dage kam arih. Ya, man kam kalimbubu kami, enggo kami ercakap, makana ersura-sura nge kami ibaba ku kuta. Tapi, ya, sementara nge jenda, enggo pagi sikap kerina si jenda, jadi bas enggo pagi kita sikap kerina, ersura-sura ibaba nge enda ku kuta. Bagem sura-sura kami. Adi bage si mehulina bagem idalankenndu. Enggo sehken kami ras kalimbubunta ngatakenca adi bage kin kapndu mehuli, bage lebe dalanken. Kuga kal nge ateta, e maka kai nge enda siban gelar peradaten kerna perdalan permen kami enda. Kutatap dare turang jambur terulang, idah sarudung paksa erdoa. makana iban me gelarna morah-morah nindu. Jadi kami pe kalimbubundu, enggo ka kami ercakap ras kaka kami Purba mergana bage pe Karo-Karo, makana kai si bahanndu e enggo mehuli. Je enggo isikapken kerina situhuna lit nini bulang ras orang tua-orang tua pe kerina lit nge taneh i ja. Saja ban permen kami Egi, i jenda denga ia dinas. Gelah ula mena ku pagi ndauhsa ngembahken bunga, ungkila jenda me lebe permenndu nina ndai. E maka man puang kami katakenndu, ihamati kami. Inganndu pagi tandana kam ertedeh ate nandangi permen kami, enggo me isikapken kami. Saja ban dinas jenda permen kami, i jenda me lebe ibu nini. Jadi kerna percakapen runggunta enggo me enda kuakap ertorusen kerinana enggo mehuli. Jadi adi bage pagi i bas jam 7 erpagi-pagi seh ku jam 8 erpagi-pagi, i je kari enggo isediaken kami pengukati man bandu kerina kalimbubu kami, janah i bas antara jam 7 ku jam 8 e, i je ka kam nehken cabing terakhir man permen kami. Jenari jam 8 ngadi jam 9.30 kita erkebaktin i jenda, mindo penampat man Tuhan, gelah i bas perbebenta pe Ia ka si nemani kitana. Jadi perban pagi wari Minggu, i jenda kam me kita kebaktian sebagian, sebagian ka pagi i Jalan Holis. Jenari jam 9.30, kita ndai si enggo pulung ndai kerinana jem me si pedalan utang adat, kerna kai si enggo sicakapken, anak beru Ginting mergana kari enggo menyediakenca kerinana kai si percakapenta. E maka pas jam 10 kari enggo dung, e maka kalimbubu kami Ginting mergana ersungkun ka erbelas kerna kelawesen permen kami. E maka ncai ia kari dung, e maka man bandu kalimbubu kami ras puang ni puang kami, sekali tedis nca kam ban kami kerinana. Kenca si e kari adi lit perpulungen-perpulungen, ntah pe lit keluarga-keluarga si atena nehken kata, enda waktuna isikapken kami ka man bana, jenari kari adi kami kari anak beru si terakhir ngerana. Adi lit denga pagi si man-timan, lenga endesken kami ku runggun gereja. Kita pekesahken kari jam 12, enggo ka seh jam 1, tapi lit berita misalna kami kentisik nari seh nina, sitimai pagi ia. Siarapken maka la lit alang abat i bas kerina perdalanen permen kami. Enda me pengarapen kami, e maka sipindo ka gegeh man Tuhan i bas kita runggu enggo ertorusen kerinana man bandu pendeta kami, enda enggo erdalan kerinana alu mehuli percakapen kami, ngataken bujur ka kita man Tuhan, kam Tuhan pertoto. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bapa si ni Surga, enggo ertorusen percakapen i bas kami nehken kehamaten nandangi kekelengen kami si morah ate kami. Bapa, i bas wari si pepagi i jem kami petungko-tungko guna nehken kehamaten pedalan utang adat. Bage pe i bas wari si pepagi ka me kekelengen kami itaruhken kami ku bas ingan pengadi-ngadinna. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu kerina kekelengen kami sangkap nggeluh si enggo ras-ras ercakap i bas paksa enda. Bahan Tuhan maka banci Meriah ukur kami, ergegeh kami guna ndahiken, ndalanken kai si enggo icakapken kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin.